flag no tisana nang. 23 August tamo? Obo chwng sara Tripura ni je tabuk next generation phainai rokno, borokno sicharwnani, borokno muitu khlai kwlangnani, borokno sai manrwnani, obono chini main. 23 August tamni bagwi belai khe o Tripura ho Tiprasa rokni bagwi nangkukmani sal. Obono twi se tini chwng palailai tongo, obono twino chwng chini borokno kok pirnai. 23 August chwng jotto saimano, 1984 o ADC manmani salno, o salo chwng je bahai khe ADC o mankha, chwng tabuk je ADC hinlai tongmani, kebo hwnkhe aro chwng IPFT rok hwnkhe separatist thano, chwng hwnkhe chwng aro Greater Tipraland sano. Obono twino chwng sanani naio. Chini o je area je chwng tabuk je ADC area hinwi bachai tongmani, aphuru chwngno jodi maya nangwi kha kaham, maya gwnangjwk India ni Prime Minister borok gwnang Indira Gandhi jodi rwya hwnkhe chwng tini o thai komorwi thangkamo. Haiya khe nwng ang jotono wanjwino bai nok thansa nokhla kaisa khlai ma chori laikhamo, chwng ulta palta ligila gaiwi mai thang laikhamo. Obo khe kubui. Boni bagwi chwngno jene nok bising nok bwsa Indira Gandhi jeta chwngno rwui chini oroni jara chini o Tripura hani je ancholik khainai rok, jara je CPM khainai rok to obo totally birodita ancholik khainai rok ni phosol no obo ancholik khaiwi kwbangma borok rok oro jaga o je andolon khlai thanai thwi thanai rok borok no chwng tini muitu khlaiwi soi pede o khum phoklaio. Boni bagwi chwng thwi thanai simiya kwthang tongnai je aphuru andolon khlainai rok tabukbo chini kwthang tongkho, o borok rokno chwng muitu ma khaio, karon borok thwi phano, borok thwi phano borok thwiyasak omor tongnai, bongni kunu dino je o dopha o hai khe o Tripura ni itihas o bongni mung kai thangjak. Thwinai bo kanai, thwiya bo kanai, borokni andolon phosokno chwng tini oro bachai kok ma salai. Boni bagwi ang koyo, ADC manmani salno rwksawi chwng tabuk oro paimani pore chwng chini ADC government haino chwng oro tong mobai o program khainai, program khaibo chwng oro joto ADC manmani sal haikhe chini Sohid Bedi o khum pogwi chwng omo haikhe program khlai tongo. Ang tini obono koyo, ADC manmani sal obono simi chwng muitu khai simi ya, oboni bisingo tabuk jora chwng present tongo, tabuk khainai nang Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe chwng tabuk tamo khainai. Obono chwng tabuk chwng naio, o jorao chini ADC ni kuno amendment khlai je chwng o jaga o ain songsodhon khlai chwng ADC khlai mano khe tabuk chini ain gonotontro aino tongo je 125 tomo jeta chini ain tong tongmani abono songsodhon khlaiwi 125 ni je ain songsodhon khlaiwi obono se chwng tabuk chwng alada separate state salai tonglaimani. Oboni bagwi ang sanlaio, o salo bo chwng muitu ma tongnai, chwng aswk bai payakho, alada separate state jodi chwng nahar maya khe, chini Tiprasa rokni bobisot, chini Tiprasa rok thiyang belai hamya wngnai, boni bagwino o salno muitu khlaino, chwng ADC manmani salni bisingtwi taisa 125 tomo amendment bill pass khlai alada separate state rwnani bagwi, haikhe chini Maharaj Pradyot Kishore je nai tongmani bini yapri ni twi, bini samungno twi chwng bisas khai tabukno chwng joto Tiprasa naikolai bak swnglai tongo, aboni bagwino chwng ekmatro obono masao thansano chwng yakarwi chukla, thansa tongmani bisingtwi chwng mannai, boni bagwi ang taisa paithago muitu mano, ADC mannani phuru, aphuru chwng chwrai khasi tei khasiya tei muitu mano kisa kisa, aphuru bwswk se andolon khlaikha, obono birodita CPM rok bwswk se nangkha. Chwng talsokya som borom manai som hwnwi poito swngma khlao. ADC mannani thangkani chwng jodi alada ADC mankha khe chwng borom mannai, som borom mannai, da borom mannai, muti taknani, bo hai rok kwbangma khe salaino chwng o jaga sai mano. Chwng kisa kisa bwrwi karon chini agini full family jotono chwng CPM khainani prottekta nogo hai khlailaio. Prai CPM khainai nogo omo hai kheno alochona khlaiwi, chini borokno confuse khlaiwi, netarokno down khelaiwi, jera kubui sanai no down khelai bagwi o jora omo hai khe chaitokmani chwng nugo. Boni bagwi ang tini o paithago kok sana muchungo, chwng o ADC manmani salno sudu obo simiya, taibo kotor khe chwng hohom dodom khe agi rogo palai thaio, phiyaba taklai chwng jotono samani watwi kwbangma, watwini problem ni bagwi omo hai salno hamya, boni bagwi chwng Tini bo chwng oro rally khlaiwi chini noi jora chwng thangnai, joto, joto borokno chwng koinai, oro tabuk chwng oro local je khlai tongmani borok government ni torof theke je khlai tongmano chwng jotono participate khlainai hinwi jotono kaisa kha kaham hamjakmung yapharwi ani kisa kok samani sukno hambai.